Cén seo aimsir atá ann. Cén seo aimsir atá ann Casper? Tá sé basta. Cén seo aimsir atá ann Lana? Tá sé sermú. Cén seo aimsir atá ann Cruz? Tá sé te. Cén seo aimsir atá ann Victoria? Tá plugus nata ag tintam. Cén seo aimsir atá ann Oisín? Tá sé scamal tá scamal dofha sa spéir. Cén seo aimsir atá ann Robert? Tá sé ceover. Cén seo aimsir atá ann Remy? Tá sé cur snagda. Cén seo aimsir atá ann Evelyn? Tá an buí ag séda. Cén suirt aimsir atá aimsir se. Tá sé fuair tá mé préachta leis an bhuacht. Cén seo aimsir atá ann Aisha? Tá sé ag cur báistí. Cén seo aimsir atá ann Amy? Tá sé ag cur snata. Cén seo aimsir atá ann Brooklyn? Tá balla báistí sa spéir. Cén seo aimsir atá ann Kendra? Tá an gcéan ag tanna sa spéir. Cén seo aimsir atá ann Ava? Tá sé dócha. Cén seo aimsir atá ann Emmanuel? Tá sé gréifur. Cén seo aimsir atá ann Rowan? Tá sé téirm agus geal. Cén seo aimsir atá ann Paul? Tá túntar agus tóna. Ow.